ydy'r baban sy'n cysgu yn ei gryf, ond tydi o beth rhyfedd ei bod ni'n rhyfedd. Iaith y chwarelwyr. Mae'r cysylltiad rhwng bywyd unrhyw gymdeithas, ei hiaith hi a llenyddiaeth yn un hanfodol. Pan fo iaith cymdeithas mewn ystad go naturiol, mae hi'n mynegu anghenion a diddordebau'r pobl sy'n byw o'r gymdeithas honno, o'i man siarad nhw hyd at myfyrdodau a'i teimladau mwyaf dwys. Fe fydd ei hiaith hefyd yn gallu trafod yr holl bethau sydd yn ei bywydau nhw. Mewn iaith fywiog, y mae dychymyg y gymdeithas ar waith yn creu enwau, geiriau ac ymadroddion. Ond, wrth reswm, dydy dychymyg mewn siarad pobl ddim yn dod i ben gyda enwau, geiriau ac ymadroddion. Fe geir enghreifftiau o ddefnyddio geiriau mewn ystyron heblaw eu hystyron llythrenol. Enghraifft, mae cau pen y mwdwl yn mynd i olygu tynnu pethau i derfyn. Ystyr gwreiddiol mwdwl oedd yr arferiad o glymu gwair neu yd gyda'i gilydd yn ystod cyfnod y cynheuaf. Gwelir felly fod bobl wedi addasu yr ystyr gwreiddiol ar lafar i ddisgrifio rhywbeth newydd. Mae cau dau ben llinyn ynghyd yn mynd i olygu medru byw ar y modd sydd gennych. Dyma enghraifft o drosiadaeth ar waith mewn siarad. Mae'r pethau hyn yn perthyn i gymdeithas o bobl lle roedd yr iaith Gymraeg yn unig iaith iddyn nhw i bob pwrpas pam nad oedd gennych chi ond un iaith, mae'n rhaid i honno ddeud y cwbl sydd gennych chi i ddeud. Pan oedd y bobl o gymdeithas fel hyn yn mynd i fyd diwydiant, y diwydiant glo neu'r diwydiant Llechi, al i ddweud yr hyn oedden nhw eisiau dweud yn Gymraeg, gan fynegu ei hunain yn ei mamiaith. Dyma rhai esiamplau o termau, brawddegau, cymariaethau a ddaeth o'r diwydiant Llechi. Ti fatha brechdan dri. Yr hanes tu ôl yr dywediad yma ydy, yn ystod cyfnod y chwarelwyr, paratoid y frechdan yn noson gynt. I'r chwarelwyr i gario neu tyn bwyd, a byddent yn bwyta'r frechdan am tua 3 o'r gloch y diwrnod wedyn. Oedd, erbyn hynny, wedi sychu a mynd yn ddiflas. Felly, defnyddir y term ti fatha brechdan dri mewn brawddeg i olygu rhywun neu rhywbeth sydd ychydig yn sych neu'n ddifywyd. Colli limpyn. Dywedir colli limpyn pam yn cyfeirio at rhywun neu rhywbeth sydd wedi colli tymer, rhywun sy'n dder ei ymynedd wedi gwylltio. Daw'r term yma o'r diwydiant Llechi pam roedd y chwarelwyr yn defnyddio linchpin neu linkpin. Oedd fel pin bychan haearn a roddwyd drwy dwll mewn hen offer o'r chwarel, yr echel. Roedd y pin yn cadw'r olwyn yn ei le. Felly, os oedd y pin hwnnw yn dod allan neu yn torri, mae'n siŵr fyddai bobl yn colli ymynedd neu yn mynd yn flin. Mae'r dywediad wedi gyrru'r wagan dros ben doman yn cyfeirio at y wagen Llechi neu'r wagan. Tryc pedair olwyn oedd hwn i gludo llwythi trymion ar ei ffordd i'r chwarel neu o'r chwarel, ar reilffordd neu ar ffordd. Defnyddir y term yma mewn brawddeg i olygu rhywun sydd wedi gwneud llanast o bethau. Fel wagan gynta'r ryn. Dywediad arall sydd wedi tarddu o'r chwarel ydy hwn, sy'n golygu rhywun neu rhywbeth sydd yn hi ac yn ymwthgar. Rwy ti mor ddigwylydd a wagan gynta'r ryn. Neu, rwy ti mor ddigwylydd a wagan gynta'r un. Chwarelwyr oedd yn had, chwarelwyr yn ddifinal, y gorau yn y wlad. Chwarelwyr ydy'r bab
la